Nais kong matulog pero di rin nadalaw ng alas 10 na ng umaga pero di pa rin makatulog. Napupuyat na po. Yo, shoutout another tutorial, another song. So isa sa mga magagandang kanta ni Freddy Aguilar. Freddy Aguilar, ang title nito ay Napupuyat. So simple version, madali lang ito i-play, pati strumming pattern magtuturo ko. So siyempre starting agad, intro muna, intro. So yung may plucking pattern na intro, E minor. So pwede na lang i-strumming na lang para di na kayo mahirapan. So yan lang, hold ng E minor hanggang sa yung parang may bagbanda, no? Yan, yung ganyan ang intro. So intro E minor lang yan. So pwede ma-strum na lang down, down, up, up, down, down, up, down, up, down. Plucking pattern kasi ang original, pero pwede may strumming para di na kayo mahirapan. Then tapos nyan A, D, then A. So A, no? Then D. Yan lang. Then E. And then ang strum naman yan ay dalawa. Pwedeng down, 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 down. And ang isa down, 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 up, down, up, down, up, down, up, down. So kaya na ba kung anong gusto yung strumming? Ang una ay down, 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 down. Pwede yan. Then pwede rin down, down, up, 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 down, up. Then E. Okay. So yan ang intro, no? Up, up, down, E minor, down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, hanggang sa A. Intro, mapapansin yan sa intro. Then D. Okay, down, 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 then down. So yan ang buong intro. I-replay nyo lang, no? Ang strumming, kaya nabala kung gusto nyo down, down, down. Pwede rin down, up, down, up, down, up, down. And then tapos verse naman tayo. Play ko muna. 2 lines lang ito. Nais kong matulog. So ang akin down, down ang gusto ko. Pero ang original ata down, up, down, up, down, up ang original na strum. Pero akin down, down, down ang akin. Nais kong matulog. Down, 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 down. So ito ang verse, first line. Then E. Na na na. Hold mo na E. Then E. Na. So hold ng A, then E. And then a second line, back ng A. Na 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 na. Okay, gets na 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 na. Hold pa rin ng A, hold pa rin ng A. So sundan nyo lang yung nasa screen, hold ng A. Then D, E, A. Alas 10 na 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 na. D, then E. Na na na. So yan ang buong verses. So play natin ulit. Na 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 na. Hold ng A. Na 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 na. Then E na. Then back ng A. Na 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 do. Then D, A. Na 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 na. So yan ang verse. Then chorus. Napupuyat. So dito naman sa chorus, play ko muna. So 4 chords, 3 chords. Napupuyat. So D, A, no? D, A. Then D ulit. Napupuyat, napupuyat, napupuyat. Then E. So yan na bang chorus? Madali lang. D, A. Then D, E. Then balik ng verse, Giru ko. Balik ng verse. Na, na, na. So repeat ang verse. Then pati ang chorus, repeat. Diretso tayo sa yung solo. May electric guitar. Ending ng chorus, and then yung magsusolo. Giru ko. Yung electric guitar. So etong mga chords. So D,
D, and then A, then E, then A. So D, A, E, A. So pin lang natin, no? So after na second chorus, giliw ko, down, A, then E. So repeat lang, and repeat ang chorus. So ang chorus, repeat ang chords, hanggang ending ay So basically repeat ang chorus, ewan ko 3 times to 4 times i-repeat ang chords, pero ang ending so ang ending, so madali lang naman siguro. Ang di lang natin sinali yung plucking pattern para din na kayo mahirapan. Pwede namang down, up, down sa intro, yung intro. So yan lang, hindi na sa plucking pattern. Pwede yung intro. So ang plucking pattern lang, hindi natin sinali sa yung E minor, pero pwede naman down, up, down, up. Pwede na kayo mahirapan. So yan na lahat, guys. At madali lang i-play, diba? Freddy Aguilar na Pupuyat ang title ng kanta. Repeat nyo lang, isabay nyo sa audio hanggang mamaster nyo. See you sa mga next na uploads natin, guys. Classic song, Freddy Aguilar. Bye bye.